nung tini tam bagai piasa FR kanya ni bagai ma pakai sagari. Kok mau hino joto naik tu naik serang sakit channel te joto dal bidal news naik tu joto khadan tak suna ngomong sana musungo tam Himalaya ani museum kumar de purma ang koi hang pani serang sakit kok brokok toma TV channel lenggi kok toma thumnai tini phung ni noita rong time ngana chini champa hor PS ni koroksa ko officer bo thangman karon komo je ajaga jani muna muthung bohini kok mamani bo thangka ana bo phung ka gang saka saimia chau muthungui tong muthungman jaga ke melkabari puran melkabari jaga jaga bo burkan kotoma tong kaisa jaga bo ani area no pia bang omon sana muthung gotam ni ke bor muthungna tong bang sia ni phole bo tini phungo police rok thangai bongni kam borok thangai aro rep khaika ajaga borong manjakliya manjo kisa tukani saimano kintu ang bong gari be phaimena ba ani bulda ang joto khadani joto takute bukuson ang obon sanani muchungo tamung ki police ni gari ki singri putarok kawi meda na lip sound sani meda ani segal kre joto hayung ni borok siu ang busu koto kari putar khai tong abo joto siu kubang mo mo hai laithane lathok logo mo hai no khaijaga sing biar botol bo kitar jaka tam khlaijaka sing mo hai khlaijaka ajaga bo hai no ka tini bo hai no abo pai phungo kun ke bo kun ana salia abon pore bo thasingo ang duty pai ground di putnaya kanai ang norok news nugi man kana ang engkari mani pidi sidiwe yakani ang bobo thayo thangi grogi news khlaika norok nugi man kana keba aboni bisingo pono ano thik thajingo ano lama nihim ka ang bothagei bothaka ang nihim ka ai jemi kumar deborma hiya ai jemi kumar nang or phagini charo gang thangka tambuti bakaka bumungkai ano nihim ne bumungkai Shanti Kumar Deborma bukhari bung bidon bini parang ke melkabari wano nihim katamo nihim chau nang tangai police nihim na tamgai nung jan mana muthumani rupek na angno rangna ni hini tong hini rok kok sagago he bangaro kun saisima ya tamga saima naiba sabo jani muna mutung tong dunia wo ki rifutar thana ki rifutani control to tongba ang abon singna mo joto khajan takute buku chongno jeng busu koto ke samung klai tong dofani bagai chini beton kurei chini beton maso busuk man norok siu bui khoksa khongni riput koktuma thumna thang kai mangli kana nihim kan kai 200 100 300 500 amdeke ho jeng abasi banchi hui tongo chini tamo bulung khaba tini omo hai gereng khai omo ke torsaring khlai jago ang phaisla bi ang ka ana bor bufan bu ang sinika sudu angabo kaisa singna mutung wasi tabu ang kebni ma baba fan ton ane bihik panung ton busa panung ton ang naya already ang aini borok aini prosason thana every time anytime ang aini prosason thana nei aini prosason thana aini tam khlaiman ekjon diputa no ekjon journalist sorhusto mono tam khayo ma ke torsaring khlaiman ang bo kerang gotong angabo singnai nang hangkai already ang kutu thangai ang mokong sana aise sal tini saltaya omo hai kubangma jorano omo hai ke ching torsen khlaije tongo ang jemi kumaria tini baskor sengya rakesh chini khoi ni reporter everything 2-3 din chiko omo hai ke jingdalangi tongmani sabrum ni perbano bujaka tam trai khage ba chai khai ningbo sadi ningbo reporter mane full power ya haise reporter mane bosai yang ke ning binum ngi affair khaiman piaso nang tangi lama rasta ka tongma ke kasu yo ma ke tini torsen khlai nangkaba tam khai nangano chobra sutong khaima kaba boy na tong bolo tong abo nang jani mana muthungna ning illegal khaina chini kam khai kubunya phungnani jung kubunya phungnani nang buri rep khaima phungnai nang jani mana muthungna phungnai everything joto illegal samungna sung phungnai ase chini samung abo chini duty abo nang sabongi nangana tinau make lama kasima kha ang singtai joto tong ko songlukrom thani angabon message na muchungo joto government and law ni je tongnai borok no ang je proseson angabon sana muchungo ang ekjon reporter tei ching kuno beton maya tangi chino tini omahi makla kya dili to saring ching tangi khlaijaka biar botol bai ching tangi wati ke khidar jaka chin bagi sabotong sana thang ke police thar ke silai tongo uniform tong chin thar tam tong I card only chini I card only kaisa totharo kasi jaga sukse te camera kaisa tam khaine ching sono sabo protest na haise abon singnai prosason singnai especially bobai kraks matar riman abo prosason thare angya phuri rikaisi joto khadan takute bukhulchong
omohai torturing ching soilia tabok ngkai chini reporter all Tripura media from sing soilia haisi ching jet khaitonai omohai journalist anghai khaitonai reporter khaitonai sing soilia tabokai chelengka omohai je Triprasa ni bising omohai khlaijakmani omohai satokjakmani sing cheleka norok bujiri tamne bagai reporter betona man angnong thane abo chimi sungmung joto tong sunglu korok no hambai ani kok asung paikya